Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӗтӗмлететпӗр. 2019-мӗш 24-мӗш ҫулсенче ҫӗршывра питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пулса иртмелле. Наци проекчӗсем кашни ҫыннӑн пурнӑҫне лайӑх витӗм кӳме тивӗҫ. Кӗҫнерни кун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин халӑхпа куҫа-куҫӑн калаҫрӗ. Ҫынсем наци проекчӗсен тухӑҫлӑхӗ пирки нумай тӗпчерӗҫ. Президент хуравне кӗскен каласан, асӑннӑ 12 проекта пурнӑҫлани ҫӗршыври лару-тӑрӑва, экономика тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫшӗн ҫӗршыври кашни министр ятран яваплӑ пулӗ. Паллах, вырӑнти ертӳҫӗсен те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет. Кун пирки Раҫҫейри регионсене аталантарас енӗпе тимлекен комисси ларӑвӗнче тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Ӑна ҫӗршыв правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пычӗ. Тӗлпулӑвӑн тӗп ыйтӑвӗ наци проекчӗсене пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке тухӑҫлӑ усӑ курасси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тунӑ ӗҫсене тишкернӗ май Виталий Мутко регионсен пысӑк пайӗ палӑртнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ туса пынине палӑртрӗ. Малашне регион ертӳҫисен ӗҫне хакланӑ чухне наци проекчӗсене еплерех пурнӑҫланине мала хурӗҫ. Аса илтерер, 2019-мӗш 24-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енри наци проекчӗсем валли тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 77 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Республикӑн кӑҫалхи бюджетӗнче 10 миллиарда яхӑн пӑхса хӑварнӑ ӗнтӗ. Халӗ ҫӗршыв хыснинчен паракан нухрата ӗҫе кӗртессипе ҫитес икӗ ҫуллӑха килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Виталий Мутко иртнӗ ҫулта 70 ытла тӑрӑхра харпӑр хӑй тупӑшне ӳстернине каларӗ. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Республика патшалӑх парӑмӗн виҫине те самай чакарма пултарнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри кашни хулапа районӑн экономики вӑйланса пымаллине каларӗ. Раҫҫей шайӗнче ку тӗлӗшпе ятарлӑ программӑсем пулӗҫ. Вӗсенчен пӗри монохуласене аталанма пулӑшаканни хӑйӗн пархатарне кӑтартрӗ те ӗнтӗ. Калӑпӑр, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем вуншар инвестици проекчӗ хута яма пултарчӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫак эрнере республикӑри суту-илӳре, промышленноҫра, ял хуҫалӑхӗнче тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Вӗсемпе йӗркеленӗ ирхи апата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Предпринимательсемпе влаҫра тӑрӑшакансем бизнеса аталанма, ҫынсен хӑйсен ӗҫне пуҫарма пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Чӑваш Енре тавар туса илекен пӗрлешӳсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене итлесе тата илтсе пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫак тӗллевпе йӗркелет те республика ертӳлӗхӗ апатлану калаҫӑвне. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инвестици илӗртес енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Кӑҫал 85 регион йышӗнче 11-мӗш вырӑна тухнинче промышленноҫра, экономикӑн ытти тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи пысӑккине каларӗ. Пӗлтӗр республикӑра 25 пин усламҫа шута илнӗ пулсан, кӑҫал вӗсен хисепӗ 33 пине ҫитнӗ. Пухӑннисене налук ӗҫченӗсем час-час тӗрӗслеве тухни канӑҫсӑрлантарать. Налук тӳлессине тӗрӗслекенсен тавар туса илекенсене айӑплав енӗпе мар, ӗҫтеш пек йышӑнса ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Раҫҫейри налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Марина Петрова кашни налук тӳлекене пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Предприниматель йӑнӑш ҫул ҫине тӑнине асӑрхасан чи малтанах ӑна чӗнсе тӗрӗс мар ӗҫленине ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн йӑнӑша хӑйсене пӗтерме вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫеҫ тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Юлашки тӑватӑ ҫул ҫак йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ иккен. Вырӑна ҫитсе тишкерессине ҫулсерен чакарса пыраҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла налук ӗҫченӗсем 123 хут ҫула тухнӑ. Ҫакӑ налук тӳлекенсен 0,2 проценчӗ пулать. Пӗлтӗр тӗрӗслевсене тата 23% чакарнӑ. Республикӑра пысӑк предприятисене пулӑшассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Трактор завочӗсем концерна пулӑшма нухрат уйӑрнӑ. Аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Республика ертӳлӗхӗпе канашласа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулсан район шайӗнчисемпе хӑш чухне пӗр чӗлхе тупма ҫук. Вырӑнти пуҫлӑхсем кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменнипе ним ҫукран чӑрмав сиксе тухать. Ӗҫ пуҫаракансен йышӗнче хӗрарӑмсем сахалли те шухӑшлаттарать. Ӗҫлӗ апатлану вӑхӑтӗнче хускатнӑ ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра тӗплӗн республика шайӗнче тишкерме палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Пӗлтерӗшлӗрех ыйтусене федераци шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен кураторӗ Денис Мантуров пур ыйтӑва та пӑхса тухса пулӑшма тӑрӑшнине каларӗ. Малашне Чӑваш Енре 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистрале туни хӑех темиҫе ҫӗнӗ предприяти уҫма май парать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче компетенцисен центрӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫакӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Унта ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме вӗрентӗҫ. Пухӑннисем ҫак уҫӑ, кирлӗ, интереслӗ тӗлпулу малалла аталанма пулӑшнине, ҫак йышпа час-час тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 200 ҫухрӑм ытла ҫула ҫӗнетмелле. Вӗсенчен 33 ҫухрӑмӗ ҫӗнӗрен хывнӑ ҫулсем, 178-шӗ тӗпрен юсаканнисем. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Ӑҫта, хӑҫан, мӗн тӑвассине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӑхса тухрӗҫ. Паллах, ҫул-йӗре ҫуллахи уяр кунсенче тумалла. Унсӑрӑн палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен те пурнӑҫласа пӗтереймӗпӗр. Чӑн та, кӑҫал хуласемпе районсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах. Паян кун тӗлне палӑртнин 75 процентне кам хута ярасси паллӑ ӗнтӗ. Строительсемпе килӗшӳсем те алӑ пуснӑ, ӗҫлемелли вӑхӑтне те палӑртнӑ. Михаил Игнатьев транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствине, районсемпе хуласен ертӳлӗхне, ӗҫсен хӑвӑртлӑхне те, пахалӑхне те куллен тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Наци проекчӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫламалла. Кашни районпа хулари тата вӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем хӑрушлӑхсӑр паха пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ пур ӗҫе те утӑ уйӑхӗнчен кая юлмасӑр пуҫӑнма хушрӗ. Шупашкар хулинче ку тӗлӗшпе вара лару-тӑру лайӑх. Кӑҫал тӗп хулара 26 ҫул юсама палӑртнӑ вӗсенчен 24-шне ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хыснаран уйӑракан 5 миллиардран пӗри шӑпах тӗп хулана каять. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫурла уйӑхӗччен ӗҫе туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Эппин, шӗкӗр хулара пурӑнакансемшӗн те, уява килекенсемшӗн те ҫакӑ пысӑк парнесенчен пӗри пулӗ. Чӑвашавтотрансра ӗҫлекенсен шалу тӳлемен пирки эпир темиҫе хутчен те сӑмах пуҫарнӑччӗ. Ҫак эрнере ҫынсене пулӑшас тесе республика бюджетӗнчен 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑну тунӑ. Кӑшт маларах арбитраж сучӗ тӳлевсен йӗркине улӑштарнӑччӗ. Саккунпа малтан бюджет кивҫенсене татмалла, унтан вара ӗҫ укҫине. Транспорт министрӗ Александр Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх малтан шалу тӳлесе татма йышӑннӑ. Предприятин ӗҫлекенсен умӗнче кивҫенӗ 90 миллион тенке ҫитнӗ. Республика правительстви резерв фондӗнчен 57 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ терӗмӗр. Ҫавӑн пекех Чӑвашавтотранс пурлӑхне сутма тӑратнӑ. Пухӑннӑ укҫан пӗр пайӗ шалу парӑмне татма каймалла. 1994-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтанпа чӗрӗк ӗмӗр хыҫра юлчӗ ӗнтӗ. 25 ҫул уяв кӑна мар, тунӑ ӗҫсене тишкерсе пӗтӗмлетмелли тапхӑрта. Стоимостью порядка. Халӑх шаннӑ 47 депутат налукпа хысна, ҫутҫанталӑкпа ҫурт-йӗр тата ытти саккун хатӗрленӗ. Чӑваш Енӗн паянхи тӗп саккунне, Конституцине те, суйлав ирттермелли йӗркене те хальхи Патшалӑх Канашӗ йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара чӗрӗк ӗмӗрте депутатсем 2000 яхӑн саккун кӑларнӑ. Патшалӑх Канашӗшӗн эрнекун юбилей кӑна мар, хӗрӳ ӗҫ кунӗ те пулчӗ. Халӑх шаннӑ ҫынсене пысӑк пулӑмпа саламлама Самар, Иваново облаҫӗнчи парламент пайташӗсем килсе ҫитнӗ. Республика кунӗ умӗн Киров облаҫӗнчи тата Чӑваш Республикинчи саккун кӑларакан влаҫ органӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессипе килӗшӳ турӗҫ. Ҫакӑ туслӑха ҫирӗплетме, икӗ тӑрӑхри ӗҫ-хӗлпе паллашма пулӑшмалла. Шучӗпе вара ку вӑл Чӑваш Ен парламенчӗн ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсемпе тунӑ 21-мӗш килӗшӗвӗ пулчӗ. Налуксене вӑхӑтра тӳлени патшалӑхшӑн кӑна мар, кашни ҫыншӑн усӑллӑ. Хырҫӑ пухакансем ҫакна аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Часах иртнӗ ҫулшӑн ҫӗр, куҫман пурлӑх, транспорт налукӗ тӳлемелли тапхӑр пуҫланать. Ун йӗркинче хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пур кӑҫал. Халӗ куланай тӳлекенсене хушма ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Чӑн малтан вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивеҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗр налукнех илер. Малашне пӗтӗм лаптӑкӑн 600 тӑваткал метршӗн хырҫӑ илмӗҫ. Ҫӑмӑллӑх виҫине вара ҫӗрӗн кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хваттерти 5 тӑваткал метршӑн налук чакмалла. Уйрӑм ҫуртра пурӑнакансен 7 тӑваткал метршӑн хырҫӑ тӳлемелле пулмӗ. Камсем непосредственно ҫӗр налукне тӳлеҫҫӗ, 10% пысӑкланмалла мар пӗлтӗрхи тӳленӗ ҫултан ан пултӑр сумми пысӑкрах, ҫавӑн пек льготӑсем пур. Транспорт пирки, вӑрласа кайнӑ транспортсем пирки. Унта малтан пулнӑ уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн, вӑхӑт иртсен уголовное дело прекращать тунӑ хыҫҫӑн ун хыҫҫӑн эпир налуксене начислять тунӑ пулнӑ, транспортный налуксене, а халь уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн ҫынна тавӑрса париччен машине эпир налукне начислять тумастпӑр. Юлашки вӑхӑтра халӑхра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ налуксем пуласси пирки сӑмах-юмах ҫӳрет. Пахчари теплицӑсенчен пуҫласа кашни улмуҫҫи таранах налук хураҫҫӗ имӗш. Ку вӑл суя сӑмах, ҫирӗплетсех калаҫҫӗ налуксемпе ӗҫлекенсем. Никӗс ярса лартнӑ ҫуртсемпе хуралтӑсемшӗн кӑна хырҫӑ тӳлеме тивет. Хуҫалӑхри ытти хуралтӑшӑн налук тӳлемеллипе тӳлес ҫуккине вара Росреестр палӑртать. Ҫавӑнпа кил хуҫин асӑннӑ ыйтӑва уҫӑмлатма унта каймалла. Тата тепӗр уйрӑмлӑха та палӑртса хӑвармалла. Енчен те хушма хуралтӑсене, теплица е урӑх куҫман пурлӑха услам тума усӑ куратӑр пулсан, куланайран никам та сире хӑтармасть. Налукҫӑсем ҫӗр, куҫман пурлӑх е транспортшӑн тӳлемелли виҫене палӑртса кашни ҫын патне хыпар яраҫҫӗ. Енчен те малтан телей ҫырӑвӗ текен конвертсене почта ещӗкӗсене хурса тухнӑ пулсан, халӗ ытларах электронлӑ майпа пӗлтереҫҫӗ. Налук службин интернетри сайтӗнче кашни ҫын харпӑр хӑй страницине уҫма пултарать. Унта подключаться тӑвас ҫынсем пур, мӗнле калас пулать, галочка лартас пулать. Хутпа парас пулать или личный кабинет урлӑ илес килет вӗсен ҫак уведомленисене. Камӑн мӗнле мӗн тӑвас килет, илес килет уведомление ҫакна налог на имущество ҫавӑн пек илме пултараҫҫӗ. Камсем хутпа илес килет, камсем хутпа илеҫҫӗ, камсем через личный кабинет илес килет физлица, вӗсем унта илме пултараҫҫӗ. Пурлӑхшӑн тӳлекен налуксем хуласемпе районсен тата республика хыснине каяҫҫӗ. Эппин, хамӑр тӑрӑхри ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, депутатсем, ял ҫыннисем пӗр шухӑш тӗллевлӗ пулсан нумай ӗҫ-пуҫа тухӑҫлӑ тума пулать. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе Муркаш районӗнче кӑҫал 22 миллион ытла тенкӗлӗх 19 проект пурнӑҫламалла. Ял ҫыннине ытларах ҫул тӑвасси канӑҫсӑрлантарать. Платкассисем хытӑ каяша илсе тухмалли контейнерсене вырнаҫтармалли лапам хатӗрлеҫҫӗ. Юнкӑпуҫсем вара шыв пашнине юсама шутланӑ. Анаткас Апаш ял халӑхӗ ачасен ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Вӗсем патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кунта кунӗн-ҫӗрӗн ача сасси татӑлмасть. Иккӗн ларса сикме таканкка, пӗччен ярӑнма чуччу, каруҫҫель, темӗн те пур. Пӗчӗккисене ҫулла та тӑвайккинчен пӗр чарӑнми шуса анма килӗшет. Ҫӳлелле хӑпармалли вӗрен те тыткӑнлать вӗсене. Эп кунта кашни курмах килетӗп. Ҫак ырлӑха ачасене ял халӑхӗ парнеленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе мӗн тумалли пирки сӑмах хускатсан тӳрех ача-пӑча валли спорт лапамӗ хатӗрлеме шухӑшланӑ. Пирӗн ялта ҫав тери ачасем нумай, ҫамрӑк мӑшӑрсем нумай, ялтах пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муркаш центрне те ҫӳреҫҫӗ вӗсем ӗҫе. Ҫавӑнпа та хуларан та ҫуллан те таврӑнаҫҫӗ кунта. Ялӗ питӗ илемлӗ вырӑнта. Вӗсем тахҫанах, староста Тимофеев Геннадий пирӗн тахҫанах ачасен площадки тӑвас шухӑш-ӗмӗтпе пурӑннӑ. Ачасене савӑнтаракан хатӗрсем вырнаҫтарма 200 пин тенкӗ кайнӑ. Кашни килтен пӗрер пин тенкӗ пухнӑ. 42 пин халӑх укҫи, ытти вара район, республика хыснисенчен килнӗ нухрат. Ку уйӑх вӗҫӗнче лапама йӗркене кӗртсе ҫитересшӗн. Чуманкасси ял тӑрӑхӗнче кунсӑр пуҫне кӑҫал Шарпаш ялӗнче ҫул сараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Отарккӑ ялӗнче ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарнӑ. 2017 ҫулхи проекчӗ хакӗ 169 пин пулнӑччӗ. Кӑҫалхи ача-пӑча площадкин хакӗ 209 пин. Ҫул юсассин хакӗ 1 437 000. Ҫав хаксенчен 20 процентне те халӑхсем пуҫтарнӑ. Ҫак программа ӑнӑҫлӑ иккенне ял халӑхӗ ӑнланса илнӗ. Чуманкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ялсенче халех темиҫе проект тӑвассипе чупаҫҫӗ. Анаткас Апашсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнмалли вырӑн ҫук. Ҫак енне эпир памятники, обелиски мӗн те пулсассӑн ҫак бюджетный инициативӑпа тухасшӑн эпир. Типтерлӗ, хӑтлӑ ял-хулара, паллах, пурӑнма кӑна мар, ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Кӑҫал республикӑра 19 пин ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк акса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ытларах. Елчӗксен лаптӑкӗ чи пысӑкки, 4 пин ҫурӑ гектарпа танлашать. Ҫавӑн пекех республикӑра 9 пин ытла гектар ҫинче ҫуркунне акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑк вӑй илет. Унӑн лаптӑкӗ те пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Паян районсенче иртнӗ ҫулсенче акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса типӗтеҫҫӗ. Выльӑх апачӗ хакленипе пӗрлех ҫӗр ҫыннин ытти ӗҫсем пирки те манмалла мар. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑ тапхӑрта тыр-пула тӗрлӗ сӑтӑрҫӑ ересрен им-ҫам сапаҫҫӗ. Уйсене халӗ ҫине тӑрсах тӗрӗслесе тӑмалла, унсӑрӑн тухӑҫсӑр тӑрса юлма та пулать. Хӑш-пӗр ӳсен-тӑрана вара нимӗнле хурт-кӑпшанкӑ та хӑратмасть пулас. Чӑваш Енре наркӑмӑшлӑ пултӑран сарӑлсах пырать. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх паян вӑл 300 яхӑн гектар ҫинче алхасать иккен. Пушӑ уйсенче юханшывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туякан наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа элӗксем ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ку лаптӑкра химикат сапнӑ. Ҫулҫӑсем сарӑлни курӑнать, анчах та вӗсем ҫӳлеллех кармашаҫҫӗ. Иртнӗ тытӑнакан тоже ятӑ химикат сапрӑмӑр, гербицид. Ама сапник пӗртак осси пур пулмалла, ытти ҫулхи пек ҫӳллӗ ҫитмест. Ӗлтӗр хамӑртан та ҫӳллӗ пулса, 2 метр ҫӳллӗш те пулса. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх пултӑран сывлӑхшӑн та хӑрушӑ. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсе. Вӗҫленсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткен куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпа та тухтӑртан пулӑшу ыйтма именмелле мар. Ӳте ҫийӗнчех спиртпа сӑтӑрмалла. 4 метр ҫӳллӗш ҫитӗнекен пултӑранӑн вӑрри таҫта ҫитиех сарӑлма пултарать. Сивве чӑтӑмлӑскер хӗлле те куҫать. Ҫӗр ҫине ӳксен 2-3 ҫул шӑтмасан та пултарать, анчах та кайран вӑл хӑйне кӑтартатех. Чӑваш Республикинче пирӗн территоринче 300 гектар яхӑн тупса палӑртрӑмӑр эпир ҫак пултӑрана. Сосновский пултӑранӗ те пӗрин те пӗр ӑна лаптӑксем пирӗн так Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче, унтан тата Пӑрачкав районӗнче, Красноармейски районӗнче. Ну, ытти районсенче те кашни районтах пур пирӗн тупса палӑртнӑ вӑл ӳсентӑрансене. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх пӗр гектар пултӑрана гербицидсемпе пӗтерме сахалтан та 40 пин тенкӗ кирлӗ. Пӗрле тӑрсан кар тӑрсассӑн яланах кӗрешме пулать, пӗтерме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак наркӑмӑшлӑ пултӑранпа кӗрешессин мероприятине, наверное, саккунла тумалла пек туйӑнать. Россельхознадзорӑн республикӑри уйрӑмӗ пултӑран алхасакан лаптӑксемшӗн административлӑ явап тыттарма пултарать. Харпӑр хӑй ҫынсен 20 пин тенкӗ пулсан юридици сӑпачӗсен 400 пин тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Хӑй ӗмӗрӗнче ҫак наркӑмӑшлӑ курӑк пӗрре кӑна утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫурать. Вӑрӑ сапсан вӑл пӗтет, ҫавӑнпа та ӑна шӑтса тухсассӑнах касма тӑрӑшмалла. Да. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес текенсем валли эмбриологи центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл пулӑшнипе сахал сӗт паракан ӗнесем те пысӑк тухӑҫлӑ пӑрусем пӑрулама пултарӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Ӗнесем канлӗ те лӑпкӑ лару-тӑрура ытларах сӗт параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ферминче мӑйракаллӑскерсене пур енлӗн юрама тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑша уҫӑлтарсах тӑраҫҫӗ, апат выльӑх умӗнчен каймасть. Ҫакна робот тӗрӗслесех тӑрать. Массажа кайса шӑм-шакне кантарма та май пур. Сӑвӑнакан кӗтӳре 600 ӗне. Вӑтамран кашнинчен 26 литр сӗт илеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӑтарту палӑрмаллах ӳсӗ. Ҫак тӗллевпе кунта нумай пулмасть эмбриологи центрӗ хута янӑ. Ӑна кивӗ ферма вырӑнӗнче тунӑ. Ҫак центр уҫӑлнипе ӗнтӗ эпир ытларах пӑру илме май пур пирӗн. Тата пирӗн хамӑрӑн генетикӑна аталантарса пымалли майсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Урӑхла каласан, ӑратлӑ мар ӗнерен те ӑратлӑ пӑру ҫуралӗ. Ытларах чухне ӗне пӗр, сайра икӗ пӑру пӑрулать пулсан, ветеринарсем пулӑшнипе пӗр харӑс 5 пӑру таран ҫуралма пултарӗ. Пӗр ӗнерен 15-е яхӑн эмбрион ҫуса кӑларма пулать. И ӗнесем ҫине вырнаҫтарса лартса 50% яхӑн илме пулать пӑру. Кунта кашни ӗнене мӑйкӑч тӑхӑнтартнӑ. Унта вара мӗнпур информаци упранать. Ятӗнчен пуҫласа миҫе пӑрулани, миҫе литр сӗт пани таранах. Эмбриологи центрӗ хута кайнӑранпа пысӑк ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пысӑк тухӑҫлӑ ӗнесен кӗтӗвне пуҫтарнӑ. Вӗсенчен илнӗ эмбрионсене малашне республикӑри ытти фермӑсене те ҫитерме пултарӗҫ. Ку технологи ҫӗнӗ мар. Ӑна 30 ҫул каяллах пуҫарса янӑ. Апла пулин те паян Раҫҫейӗпе 9 центр ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикинче. Ҫурхи ӗҫсене вӗҫленӗ май чӑваш Акатуйра савӑнать. Республикӑра та, Чӑваш Ен тулашӗнче те авалхи йӑла-йӗркесене типтерлӗн тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ йӑхташсем. Украинӑри Остер хулинче чӑвашсен паллӑ поэчӗн Ҫеҫпӗл Мишшин юлашки кунӗсем иртнӗ. Кунта ӑна асӑнса лартнӑ палӑкпа сквер пур. Вырӑнти шкул та хӑй вӑхӑтӗнче ентешӗмӗр ячӗпе хисепленсе тӑнӑ. Самана чылай улшӑнчӗ иртнӗ ҫулсенче, анчах Украинӑри чӑваш наципе культура пӗрлӗхӗ тӑванлӑх туйӑмне упраса пурӑнать. Остерти Акатуя, паллах, Чӑваш Енри пек пин-пин ҫын килсе ҫӳремест. Тӑван халӑхӑн маттур ывӑлне асра тытни, хастарсем ҫулсерен чӑваш уявӗсене пухӑнма пултарни вара темрен те паха. Ку хутӗнче те килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишшин музейне кӗрсе тухрӗҫ, унӑн вилтӑпри ҫинче пулса пуҫ тайрӗҫ. Акатуйра поэтӑмӑр калашле, ӗҫлесе ҫӗн юрӑ хучӗҫ, уявра ташларӗҫ, кулчӗҫ. Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчи Аслӑ Аксура вара ял уявне кӗрлеттерчӗҫ. Вӑл ултӑ ӗмӗр каялла пуҫланнӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ тавра пӗлӳҫӗсем. Ял ячӗ пирки тӗрлӗ калаҫҫӗ кунта. Пӗрин тӑрӑх ӑна пуҫараканӗ тӗне кӗмен Аксумпа ятлӑ чӑваш пулнӑ имӗш. Ял ҫывӑхӗнче шурӑ тӑмлӑ сӑрт вырнаҫнӑран юр кайнӑ чухне е ҫумӑр ҫусан ялти ҫырмасене шурӑ шыв юхса анать. Аксу тени вара тутар чӗлхинчен шӑпах шурӑ шыв тесе куҫать. Кунта пурӑнакансем авалхи йӑла-йӗркене упрама тӑрӑшаҫҫӗ, хӑна-вӗрлене яланах хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Уява килекенсене вара техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Вырӑнти паттӑрсем тӗрлӗ енӗпе вӑй виҫеҫҫӗ, ачи-пӑчи аслисен ырӑ йӑлисене курса ӑша хывса ҫитӗнет. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫитес ҫул 1600 вырӑнлӑх ҫӗнӗ шкул ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫакӑ вӗрентӗве аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Кунти ӗҫ-хӗлпе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Тӑватӑ блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Кунта кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫуртӑн тӑватӑ хутне хӑпартса пӗтернӗ. Паян шыв, газ пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Пӗрремӗш блокра пуҫламӑш класра вӗренекенсен класӗсем пулаҫҫӗ. Кунта вулав залӗпе кружоксем ӗҫлемелле. Иккӗмӗш блок икӗ пайран тӑрать. Пӗринче пиллӗкмӗш 11-мӗш классене ҫӳрекенсем вӗренӗҫ, тепринче 580 ача вырнаҫма пултаракан апатланмалли пӳлӗм, уяв ирттермелли 600 вырӑнлӑ зал пулмалла. Ытти блоксенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫывӑхрах спорт тата пахчара ӗҫлемелли хатӗрсене упрамалли пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Пӗчӗк тата пысӑк бассейн пулни савӑнтарать. Шкул музейӗпе электронлӑ тир, сыватмалли физкультура кабинечӗ, пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта темӗн те пулмалла. Футбол вылямалли уйра вӗренекенсем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика ертӳҫи графикран юлмалла маррине хытарса каларӗ. Ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне шкул алӑкӗ уҫӑлмалла. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Шупашкарта нумай ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Калӑпӑр, Сӑкӑт кӗперӗн пӗр пайне хута ямалла. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе паллашрӗ. Специалистсемпе пӗрле ун пахалӑхне хак пачӗ. Сӑкӑт кӗперне 1981 ҫулта хута янӑ. Кунта вак юсавсем иртнӗ, асфальта пӗрре мар улӑштарнӑ. Анчах кӗпере ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ, унсӑрӑн тепӗр 5-7 ҫултан ҫул ҫӳреве чарсах ӗҫсем ирттермелле пулӗччӗ. Халӗ кунта машинӑсемпе общество транспорчӗ чупать, строительсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрле шавлӑ пулнӑран ҫывӑхра пурӑнакансем кӑмӑлсӑрланма пултарӗҫ. Строительсем кӑшт чӑтӑмлӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫӗрле ӗҫлемесен юсав тӑсӑлсах кайӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем чартаксене пӑсаҫҫӗ, асфальта илсе кӗпер пайӗсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Унтан бетон сарса асфальт хурӗҫ. Кӗпер ҫинче йывӑр техникӑпа ӗҫлеме юрамасть, ҫавӑнпа та кунта ытларах алӑ вӗҫҫӗн тӑрмашма тивет. Ыйтусем курӑнса пыраҫҫӗ. Вӑл ыйтусене вӑхӑтра татса парас тесе проектный институтпа пӗрле решени принимать тума тӑрӑшатпӑр и решени принимать тӑватпӑр. Майӗпен вӑхӑтра туса пӗтерме тӑрӑшатпӑр пулмасан. Ҫапах та проекта пысӑк улшӑнусем кӗртмен, ку енӗпе чӑрмав пулмалла мар. Паян графикран пӗр эрне юлса пыраҫҫӗ пулин те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кӗперӗн тепӗр пайне ҫитес ҫул ҫӗнетӗҫ. Электроаппаратчиксен бульварӗнче те ҫул-йӗр строителӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ку ҫула тӑватӑ пайлӑ тума йышӑннӑ. Машинӑсем ик еннелле те чупӗҫ. Халӗ ҫул сарнисӗр пуҫне коммуникацисене куҫармалла, ҫыхӑну, ҫутӑ пралукӗсене кармалла. Республика кунӗ хыҫҫӑн кунта машинӑсене пачах кӗртмӗҫ. Ӗҫсем вара юпа уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп хулара 3 ҫултан аслӑрах мӗн пур ачана садра вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ вара кӗҫӗнреххисене вырнаҫтарма май тупмалла. Ача сачӗсем тӑваҫҫӗ пулин те черете тӑракансен йышӗ чакмасть-ха. Ҫакӑ ялтан куҫса килекенсем йышлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ, палӑртать хула ертӳлӗхӗ. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑшӗ 9000 пепкене ача садне илме ыйтса хут ҫырать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 7500 пепке пуҫласа ача садне ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ Шупашкарта пӗчӗккисем валли тепӗр 10 ҫурт тӑваҫҫӗ. Унта 2000 ытла вырӑн пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑвансем пирки халӗ ытларах пӗлме май пулӗ. Ҫак тӗллевпе Раҫҫейри халӑх фрончӗ «Салтак шӑпи» проект пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алена Алтухова корреспондент каласа кӑтартать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тӑванӗсем пирки пӗлес текенсене халӑх фрончӗн йышӑну пӳлӗмӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та ҫынсем ытларах чухне ҫырса е шӑнкӑравласа ҫыхӑнаҫҫӗ. Паллах, паян информаци интернетра та пур, анчах унта кӗске фактсем ҫеҫ. Ахаль ҫын ӑна шыраса тупаймасть, анчах та вот пирӗн. Пӗлекен ҫынсем кунта эпир пуҫтаратпӑр заявкӑсем хӑйсен ҫав ҫывӑх ҫыннисем пирки. Кайран ярса паратпӑр Раҫҫейри шырав ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсем патне. Вӗсем тупса палӑртаҫҫӗ, ӑҫта пулнӑ вӑл, мӗнле наградӑсем илнӗ, мӗнле ҫапӑҫнӑ вӑл, тен, ҫухалнӑ, паллӑ мар. Вот ҫавӑн пек ӗҫ вӑл Раҫҫейре 2 ҫул хушши пырать. Анкетӑра тӑван пирки мӗн пӗлнине палӑртмалла. Ытти информацие Хӳтӗлев министерствин электронлӑ базинчен тупаҫҫӗ те шырав организацисене ярса параҫҫӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку проект Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те сарӑлнӑ. Пирӗн республикӑра вара Шупашкарти наци библиотекипе Союзсен ҫуртӗнче тата Ҫӗмӗрлери тавралӑх музейӗнче ӗҫлет. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене 78 ҫул каялла хыпарсӑр ҫухалнӑ тепӗр ентеш таврӑнчӗ. Эрнекун ӑна Шупашкар районӗнчи Явӑш масарӗнче пытарчӗҫ. Ветерансемпе шыравҫӑсем, ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем, чиркӳ ҫыннисем, тӑванӗсем чыслӑн юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Василий Трофимов красноармеец Чӑваш АССРӗн Октябрьски, халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хурапха ялӗнче ҫуралнӑскер, вӑрҫа 1941 ҫулта кайнӑ. Поисковиксем тупнӑ Житомир хули, Украинӑри Житомир хули патӗнче медальон тупнӑ. Ҫав медальонта ӗнтӗ халь пирӗн красноармеец Трофимов Василий Васильевич хӑй аллипех ҫырса хунӑ хут тӑрӑх вӗсем те ҫав пирӗн ҫын, чӑваш ҫыннине тупнӑ та вара пире хула администраци, Шупашкар хули администрацине унӑн урнисене ҫав шӑммисемпе тӑваттӑмӗш июньте эпир илсе юлтӑмӑр. Василий Трофимов ентешӗмӗре Пӗтӗм Раҫҫейри килелле каякан ҫул программа пулӑшнипе Чӑваш Ене илсе килме пултарчӗҫ. Шыравҫӑсем тӑрӑшнипе ҫулсеренех вуншар вӑрҫӑ паттӑрне тӑван тӑрӑха тавӑраҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Ҫапла ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра хурлӑхпа асӑну кунӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнисемшӗн, синкерлӗ саманана тӳссе ирттернӗ вӑрҫӑ ачисемшӗн вӑл пушшех те пӑлхануллӑ. СССР халӑх артисчӗ Василий Лановой Шупашкара ҫитнӗ-ҫитменех Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытрӗ. Паттӑрсене асӑнса ҫутнӑ ҫулӑм умне чечексем хучӗ. Паллӑ артист вӑрҫӑ ҫулӗсенче шкул ачи пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ Мускавра ӗҫленӗ. Вӑл вара тӑшман ярса илнӗ Украинӑра тӑрса юлнӑ. Ҫапла вара вӑрҫӑ тутимасене пӗчӗклех туйса илнӗ. Шупашкарта Василий Лановой унччен те пулнӑ-ха. Халӑх артисчӗ чӑвашсен тӗп хулин паллӑ вырӑнӗсене аван астӑвать. Асӑну палӑкӗ умӗнче вара ытти совет ҫыннисем пекех паттӑрлӑх кӑтартнӑ аслӑ ӑрӑва тав тӑвать. Вӗсен хӑюлӑхне ҫамрӑксем хаклама пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх тет. СССР халӑх артисчӗ ку хутӗнче пӗр кунлӑха кӑна килсе ҫитрӗ Чӑваш Ене. Тӗлпулусем, калаҫусем вара нумай пулчӗҫ. Хӑна Шупашкарӑн ҫӗнелнӗ вырӑнӗсемпе киленчӗ, наци музейӗнчи пурлӑхпа паллашрӗ. Кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ. Ӑна типтерлӗн упраканни вара музей. Эсир ку ӗҫе питӗ тӑрӑшса пӗлсе тӑватӑр, пӗтӗмлетрӗ Василий Лановой Чӑваш халӑхӗн тӗп музейӗн куравне хакласа. Артиста ытларахӑшӗ офицерсем тата ытти вун-вун илемлӗ фильм тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. 85 ҫул тултарнине пӑхмасӑр вӑл паян та театр сцени ҫине час-часах тухать. Ҫул ҫӳрени, ҫынсемпе курнӑҫни вара халӑх кун-ҫулне, ҫӗршыв пурнӑҫне лайӑхрах туйма пулӑшать тет. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. WorldSkills Академия пенси ҫулне ҫывхаракансене профессилле вӗрентӳ е хушма пӗлӳ парассине те йӗркелесе янӑ халь. Аслӑ ӑрурсем 72 сехетрен пуҫласа 256 сехет таран вӗренме пултараҫҫӗ. Паян Раҫҫейре 60 регионта 360 пӗлӳ центрӗ йӗркеленӗ, вӗсенче 116 енӗпе ӑсталӑха туптама пулать. Шупашкарти Николай Никольский ячӗллӗ профессиллӗ колледжра та халӗ квалификаци ӳстерме е ҫӗнӗ профессие алла илме май пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарти Никольский ячӗллӗ профессиллӗ колледжра ӗҫ хыҫҫӑн пенси ҫулне ҫывхаракансем парта хушшинче ларнине курма пулать. 56-60 ҫулти арҫынсемпе 51-55 ҫулти хӗрарӑмсем кунта хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Март уйӑхӗнче пирӗн колледж пенсине тухма 2-3 ҫул тӑрса юлнӑ ҫынсене вӗрентмелли конкурсра хутшӑнчӗ. WorldSkills енӗпе ирттерекен конкурсра. Ҫак конкурсра эпир мала тухса ҫак вӗрентме пултарас тесе программа турӑмӑр. Ҫак программӑна пирӗнне WorldSkills йышӗнче те халь эпир предпенсионерсене паянтан вара вӗрентме пуҫласшӑн. Пирӗн пӗрремӗш группӑра 10 ҫын пулаҫҫӗ. Вӗсем вӗренме 20-мӗш июньтен пуҫлаҫҫӗ те юлашки декабрь уйӑхчен 6 уйӑх хушши вӗренеҫҫӗ. Колледжра аслӑ ӑрурисене графика ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки пӗлсен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кафедра ертӳҫи Наталья Смирнова пӗр иккӗленмесӗрех кунта килме шутланӑ. Вӑл патшалӑх тӳлевсӗрех хушма пӗлӳ илме майсем туса панине ырлать. Графика дизайнне вӗренни кирлине калать. Вӗрентӳ пособийӗсене хитре те интереслӗ тӑвас килет, тет Наталья Смирнова. Уроксем эрнене 2 хутчен ӗҫ хыҫҫӑн тата шӑматкун иртеҫҫӗ. Лекцие ҫӳрекенсем раштав уйӑхӗнче экзамен тытаҫҫӗ. Раҫҫей правительствин хушӑвӗпе кӑҫал пенси ҫулне ҫывхаракан 25 000 ҫын WorldSkills тӗнче стандарчӗпе пӗлӳ илмелле. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» ача лагерӗнче «Зарница» тата «Орленок» спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. 51-мӗш ӑмӑртӑва уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хыҫҫӑнах вӑл Ҫӗрпӳ район ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Ҫак лапамра 4 кун ача сасси татӑлмӗ. Район шайӗнче палӑрнӑ 800 ытла ҫамрӑк армеец хӑйӗн вӑйне тӗрӗслет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев спорт вӑййисене Чӑвашра ҫур ӗмӗр ытла ирттернине палӑртса, ку ӑмӑртура ачасем ушкӑнпа ӗҫлеме вӗреннине, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнине каларӗ. Красноармейски районӗнчен килнӗ Александра Иванова та ҫакна ҫирӗплетет. «Зарница Орленок» конкурссем мана питӗ пысӑк опыт параҫҫӗ. Эпӗ туризма хатӗрленме туризм пӗлетӗп, автомат пуҫтарма, пеме вӗреннӗ, ишме, лайӑхрах чупма вӗреннӗ. Александра пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлет. Ҫакна вӑл ҫывӑх кунсенче тӳресем умӗнче кӑтартса парӗ. Унсӑр пуҫне ачасен хӑвӑртрах та вӑйлӑрах чупмалла, пӑшала вӑхӑтпа салатса пухмалла тата ытти ӗҫсем тумалла. Паян ҫамрӑк армеецсем стройпа тӗрӗс утма пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Аслӑрах юлташӗсенчен нумай вӗренеҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗхрен, шалти ӗҫсен министерствин наркотик ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан управленийӗн «Гром» отрячӗн хӑюлӑхӗ мӗне тӑрать. Юлашки вӑхӑтра республикӑра кадет отрячӗсем йышланаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассинче шырав ушкӑнӗн витӗмӗ те пур. Паян Чӑваш Енре вӗсен хисепӗ 38-ра ҫитнӗ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Чӑваш ҫыравҫисем ҫак кун тӗлне нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттерессинче пӗрре те иккӗленмест Михаил Игнатьев. Тивӗҫлисене пуҫлӑх грантне парса хавхалантарӗҫ. Кун хыҫҫӑн республика ертӳҫи Ҫӗрпӳ районӗн тата администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Татьяна Барановӑпа тата Игорь Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев район экономики аталаннине, пӗчӗк тата вӑтам услам вӑй илнине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал ҫу уйӑхӗнче Ҫӗрпӳ район депутачӗсем йышӑннипе район администрацийӗн пуҫлӑхӗн лавне туртма пуҫланӑ Игорь Николаева халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, вӗсен ыйтӑвне татса парассипе ҫине тӑма сӗнчӗ. Ертӳҫӗсем ҫавӑн пекех наци проекчӗсемпе районта мӗнле ӗҫлемеллине сӳтсе яврӗҫ. Кунта культура, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсем хута ямалла. Ҫӗнӗ ача сачӗ те ҫӗкленӗ. Паттӑрсем нихҫан та хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ. Ачасем уйрӑмах. Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра пӗчӗк паттӑрсен вӑрттӑн шкулӗ кӗнекепе паллаштарчӗҫ. Вӑл ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче хӑюлӑхпа хастарлӑх кӑтартнӑ ачасем пирки каласа кӑтартать. Унта пирӗн республикӑри пурӑнакансем те кӗнӗ. Шупашкарти 45-мӗш шкул ачисем тантӑшӗсем ҫинчен каласа паракан кӗнекепе тата «Не время для героизма» фильмпа паллашаҫҫӗ. Тӗп геройсем – ачасем. Вӑл е ку ҫынна ҫӑлнӑ чухне мӗн пирки шухӑшланине, мӗн туйнине каласа параҫҫӗ. И детям, и взрослым пример того, как нужно вести себя, как нужно не бояться и быть готовым прийти на помощь другому человеку в любой момент. Чылай чухне кино искусствинче фильма пӗр-пӗр кӗнеке роман илсе ӳкереҫҫӗ пулсан, хальхинче пач урӑхла. Чи малтан пурнӑҫри пулӑмсене пухса фильм ӳкернӗ. Унтан вара кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Кӗнекен авторӗсем Вера Рерих писательпе унӑн 10 ҫулхи ывӑлӗ Ярослав Портненко. Пархатарлӑ ӗҫе Ҫамрӑк гварди организаци пичетлесе кӑларнӑ. Халӗ вӗсем ӑна Раҫҫейӗпе сараҫҫӗ. Ҫак кӗнекере 9 пай. Тата 72 истори. Ҫав вӗсенче ачасем ҫинчен каласа панӑ. Вӑл ачасем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Вӑт сӑмахран, манӑн юратнӑ пай унта пӗчӗк арҫын ача хӑйӗн юлташне пӑр айӗнчен ҫӑлса кӑларса хӑварнӑ. Чӑнах та кашни ҫитӗннӗ ҫын та ун пек ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараймасть вӗт халӗ. А пӗчӗк ача вара ҫавӑн пек мухтавне пуҫтарса хӑрамасӑр хӑйӗн юлташне пулӑшса хӑварнӑ. Кӗнекен тӗп шухӑшӗпе геройсем тӗнчене тимсӗрлӗхрен ҫӑлма пӗрлешеҫҫӗ. Туслӑхпа юрату, ҫемьепе тӑван ҫӗршыв, йывӑр вӑхӑтра инкеке лекнисене пулӑшни. Ӑнланмалла чӗлхепе ҫынсенчи чи паха енсене ҫырса кӑтартнӑ кӗнекере. Ҫапла майпа пирте ҫак ырӑ туйӑмсене вӑратма тӑрӑшнӑ. Спортпа туслисен, харпӑр хӑй сывлӑхне хаклама пӗлекенсен хӑйсен уявӗсем пур. Тӗслӗхрен, Олимп кунӗ. Спорт уявне Чӑваш Ен яланхиллех пысӑк йышпа паллӑ тӑвать. Хальхинче ӑна Минскра пулакан Европа вӑййисене тата Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ 125 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Спортпа сывлӑх кунӗнчен манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская хыпарлать. Ҫӑмӑл атлетикӑпа кӑсӑкланакансем, футболистсемпе хоккеистсем, самбистсем, баскетболистсем. Регионти Ардалион Игнатьев ячӗпе хисепленекен Олимп центрне ир-ирех спортпа туслӑ 2000 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. Молодцы, с праздником всех! Паян Чӑваш Республикинче пурӗ 51 спорт шкулӗ. Халӑх спортзалсемпе бассейнсене хапӑл тусах ҫӳрет. Спортсменсем регион шайӗнче анчах мар, Раҫҫей тӗнче шайӗнче пысӑк кӑтартусемпе палӑрни савӑнтарать терӗ республика Пуҫлӑхӗ стадиона пуҫтарӑннисене Олимп кунӗпе саламланӑ май. Паян питӗ нумай спортсменсем тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййисенче хутшӑнма. Чӑнахах та эп савӑнатӑп, ашшӗ-амӑшӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Кам спортпа туслӑ, вӗсене вот алла чӗре ҫине хурса каласшӑн. Вӗсем питӗ маттур, пултаруллӑ чӑваш халӑх мухтав каччисемпе хӗрӗсем тесе каласшӑн. Тӗрлӗ ҫулсенче Чӑваш Енӗн 13 спортсменӗ Олимп вӑййисен призерӗ пулнӑ, чемпион ятне тивӗҫнӗ. Ҫитӗнекен яш-кӗрӗмшӗн вӗсем чӑн-чӑн тӗслӗх вырӑнӗнчех. Уявра та Олимп чемпионӗсем спорта кӑмӑллакансемпе пӗрле пулчӗҫ. Ну, паянхи спорт уявӗ пирӗншӗн вӑл праздник. Ҫавӑнпа та паян эп ҫӑмӑллӑн чупса тухрӑм ҫак дистанцине ӗнтӗ. Калама пултарап, ҫамрӑксемпе юнашар вӑл яланах пит хаваслӑ. Хамӑрӑн юшалран иртнӗ пулсан та хамӑра ҫамрӑк тесе шутлатпӑр. Икӗ ҫухрӑм ытларах парӑнтаракансенчен кашнинех медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче паллӑ спортсменсем, сумлӑ ветерансемпе шкул ачисем, пӗчӗк шӑпӑрлансемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пулчӗ. Кунпа спорт уявӗ вӗҫленмерӗ. Кунӗпех тӗрлӗ спорт лапамӗсенче ӑсталӑх класӗсем иртрӗҫ. Чӑваш Енри тӗнче шайӗнчи спортсменсем час-часах пулаҫҫӗ. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе 100-мӗш чемпионат иртет. Ҫакнашкал чыса пирӗн республика маттур спортсменсем хатӗрленипе тата пысӑк шайри спорт ҫурчӗсем пуррипе ҫӗнсе илнӗ. Ку эрнере вара Шупашкарта бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн общество палатин хастарӗпе, паллӑ боксерпа Григорий Дростпа республика пуҫлӑхӗ те тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев спортсмена чӑваш ачисем валли ӑсталӑх класӗсем ирттернӗшӗн тав турӗ. Спорт кулленхи пурнӑҫ регион проекчӗ пурнӑҫланнине вӑл ача-пӑча шкулӗсене аталантарма тата картишсенче спорт лапамӗсем тума май панине каласа пачӗ. Григорий Дрозд Чӑваш Енре халиччен те пулнӑ. Кунта чӑнласах халӑха спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулнӑ май спорт тӗсӗ регионта мӗнле аталаннине те кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев 16 шкулта секцисем ӗҫленине, кӑҫал тӑватӑ ҫамрӑк Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнине пӗлтерчӗ. Эрнекун Шупашкарта культура форумӗ уҫӑлчӗ. Ку вӑл республика кунне халалланӑ чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри. Культурӑн экономика аталанӑвӗнчи вырӑнӗ еплерех-ши? Бизнес ӑна мӗнле витӗм кӳрет? Мӗн вӑл территори маркетингӗ? Волонтерсен культурӑри миссийӗ еплерех-ши? Японипе Раҫҫей культурисен пӗрле аталанма мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтусен хуравне шырарӗҫ паян форума хутшӑнакансем. Пӗр-пӗр ҫӗршыва килсен ҫынсем яланах унӑн культурине асӑрхаҫҫӗ пулин те бизнеспа экономика шайӗнче халь кӑна пӑхма тытӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин каланӑ тӑрӑх, культурӑна ытти. ытти сферӑсемпе пӗр ҫыхӑра аталантармалла. Паян инвесторсем те регионсене суйланӑ чухне унӑн культура шайне хаклаҫҫӗ. Хӑш-пӗр экспертсем шутланӑ тӑрӑх вара культурӑсӑр экономикӑна пачах та аталантарма май ҫук. Шупашкарта иртнӗ пӗрремӗш культура форумне хутшӑннӑ яппунсен шухӑшӗпе культура вӑл пысӑк пахалӑхлӑ хаклӑ тавар. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Павел Иритков. 30 метрлӑ хуплу, ҫӑраллӑ купӑсҫӑ ачасен фольклор фестивалӗ. Ҫаксем Республика кунӗн программинчи хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем. Унсӑр пуҫне, паллах, халӑх юратакан ытти вуншар хаваслӑ ӗҫ-пуҫ та пулса иртӗ ҫак кунсенче. Регионсем тикӗсӗр хутшӑнусем курав кӑҫал Хӗрлӗ лапамра пулать. Пысӑк чатӑрсенче техникӑпа пултарулӑх, ӑсталӑх, апат-ҫимӗҫ, ача-пӑча лапамӗсем пулӗҫ. Республика кунӗн культура программи те питӗ пуян. Икӗ кун пыракан пысӑк мероприятие артистсем кӑна 6000 яхӑн килсе ҫитмелле. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем тата Раҫҫей ӑстисем фестивальсем те пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. Раҫҫейри халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем 25 регионтан килсе ҫитеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Болгарирен, ача-пӑча ушкӑнӗсемпе Беларуҫрен Атӑл коллектив пулӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут «Халапсем, юмахсем, легендӑсем» ятлӑ ача-пӑча фольклор фестивалӗ пулать. Хӗрлӗ лапамра иртекен ку уява Раҫҫейри тӗрлӗ регионти ача-пӑча фольклор ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн сцена ҫине чӑваш эстрада артисчӗсем тухӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара куракансене фейерверк умӗн Раҫҫей юрӑҫи Ирина Салтыкова савӑнтарӗ. Улатӑр районӗнче иртекен уяв та питӗ пысӑк калӑплӑ. Тӗслӗхрен, кунта чӑваш, вырӑс, мордва культурин этнопаркӗ уҫӑлать. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче Шупашкарта тӗлӗнмелли татах та нумай. Анне монуменчӗ умӗнче 14 сехетре 1500 ҫынран тӑракан хор юрлать. Унтан Хӗрлӗ лапамра Акатуй пуҫланать. Йӗркелӳҫӗсем куракана 30 метрлӑ хуплупа сӑйласа тӗлӗнтересшӗн. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех купӑсҫӑсем те савӑнтарӗҫ. Фейерверк фестивалӗ тӳпене пин тӗслӗ ҫутӑпа илемлетӗ. Наци телекуравӗ вара яланхиллех Республика кунне ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫитес уявпа саламласа паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.